Ni ruknak. Leitlun pumpi hrangah. Johan kuat khat bung 2 cang 2. Cule Khrih amah ruangah kan sualnak cu in ngaithiam ih kanmah ih sualnak lawng si loin mi hmuahhmuah ih sualnak khal ngaithiam an si. Bawi Jesuh in cross parah misual aiawh in a thihnak cu keimah bulpak hrang lawngah a si lo. Mangbangza a simi cu Bawi Jesuh in a rundam ciami nang le kei lawng si loin leitlun mi zakip a ngai poimawh in a duhdawt a si. Na duhdawt zetmi le na ral tum bik khal a duhdawt ih an hrangah a thi a si. Nangmah thawn a nai bik le a hlat bik tla a duhdawt ih an hrangah a thi a si. A hmin a zumtu hmuahhmuah rundam an si theinak dingin lamzin a onsak zo a si. Cutin Bawi Jesuh in leitlun mi zakip hrangah ziang a tuahsak timi thuthang cu sim vivo dingin a rundam ciami pawl in rinsan ih ṭuanvo in pek a si. Bawi Jesuh cun a neih ciami tuu 99 tanta in a hlomi pakhat a hawl. Pathian in a lo duhdawt ih a lo rundamnak mangbangza thutak na ruah rualrual in na kiang um, nangmah in na sim sinsin dingin Bawi Jesuh in a lo rinsan ih ṭuanvo a lo pekmi hnenah Jesuh ih rundamnak thu sim dingin na thinlung timtuah aw. Bawi Jesuh cu nangmah hrangah le an hrangah aiawh in a thi a si. Na siaherhmi pakhat hrangah aiawh in a thi a si. Pathian hnenah thlacam aw. Na siaherhmi pakhat hnenah Jesuh in ziang a tuahsak timi thutak simsuak thei dingin Pathian in sangka